kandid lausuvad mul hiigelmajapidudel, flow on sitavõitu. Naeratan ning tõdan, et neil lihtsalt õigus. Võtan kaasa 18 plus ühte ja siis hakkab pihta sõitkust. Pääsejaid ei ole ning seal taga aetaksegi ikka õigust. Kõik ju rebivad mu ajust rakke kui pintsettidega piksleid. Miks te otsite mu erroreid täis kõvakettalt kihte? Mis teetaks oma olemuselt tõesti muud kui lihtmeelt? Lihtne ja patoloogiline, aga virustõrje keeldub kategooriliselt aitamast. Hetkel, kui kõik juba kronoloogiliselt paike saand, tuleb ta ning võtab vaevaks tunnepunktid laita saast. Aitab ma, olen niigi punarohe juhte vahel puntras ning ruhin kangelt, kui kannaks laipa alval tundrapind. Kuuled küll, et vaevalt halvas levi tuules kuulad mind, sest see geen ja prints ja email on mu jaoks vaid õigeid suuna viit. Täpselt nii, täpselt nii, täpselt nii, täpselt nii, täpselt nii, täpselt nii, täpselt nii. Super haritud, mu skill rahume kalmistult. Ütle, kes on su sõbrad ja ma ütlen, mis on su karistus. Aga mul on pohvi, ma pole räppar, pole MC, ära hüppa ega võrdle. Ma olen kunstnik, kes kasutab teisi värve. Pole kerge teha upgrade, pole piisavalt pitte, aga leidub piisavalt selle, kelle arvamus liigagi tihke. Kutsu tagasi snaiperid, avalikud on mu serverid. Ei ole ääri ega veeri, nii et ära saada mulle malware'i. Ma teen seda enda jaoks, mitte et kõik teised kaoks, mitte et sa raha letti laoks ja mitte kellegi teise jaoks. Ma teen seda enda jaoks, mitte et kõik teised kaoks, mitte et sa raha letti laoks. Fuck, oota. Oota. Jah. No ei, checki korja, vaata, kas sul on, noh, et mida kõvemaks. Jah. Ei, ma pane niimoodi, et see oleks simbol. See oleks nagu siin, ah, ei, nagu yeah. Keera see teistpidi, kui klapid, et see juhe oleks simbol. Sest muidu ta läheb vasta seda, ah, see, seda on kuulda, oota. Ei ole.